Kuulokke. Jaa, sitte kuulette, kun jää kumab kuidagi. See ei ole vee peal olev jää, see on viiva peal. Oh. Ei, üks suusataja. Täiesti olemas. Naudib veel viimast. Näete, kus siin on välja tulnud kõik liiv. See on päiksepoolne külg, nii hästi on kõik ära sulanud. Kui käed hakkavad külmetama, siis pange käsi puu peale, siis puu annab sooja. Soojendab teie käe üles. Puud on väga soojad. Nagu kinda paneks kätte. Väga äge. Näete, siin on. Rohelus tuleb. Mõnus. Jää veel ei ole väga lahti sulanud, võibolla mõnest kohast ainult. See siis mäletate. Kus lumi oli ägedalt okste peale tulnud. Jaa. See oli äge muu, kui oli lumine. Kuidagi huvitav. See on kuidagi erakordne. Kuidas jää su jalgal või lumi. Teeb teissugust äält kui muidu. Seda võibolla ei ole kuulda, aga see ragin. Nagu jää läheks katki, see on päris äge. Näe, siit on vesi. Vaikselt piilub. Vesi välja. Üks kalamees oli ka jää peal. Ei tea. Vahepeal võtad jälle energiat juurde. Mulle meeldib puu peal olev sammal on väga hea. Katsuda, ta on pehme selline hea. Mõnus. Puud on väga head. Toovad sinusesse hästi palju rahu. Hästi palju energiat ja rahu. Väga võimas. Puud on väga head. Oh, siin oli sa kuulsta häält. Talvest ikka veel see puu maas. Hop. Nii. Korra võtan energiat, siin on
Minusjoe Verbuu. Sealt see oks ongi murdunud. Sealt ülevalt näete. On murdunud ja kukkunud siia. Päris pikk oks oli. See on minu sõber energiapuu. Väga lahe puu on. Vesi ja päike. Tasapisi läheb loojuma. Olge aga vahvad.